Welcome to Zona Zeni Zeni, the home of latest and well-articulated news plus information. Please subscribe. Nkhani yosangalatsa kwa akhristu onse achikatolika komanso anthu onse amene akhala akuyembekezera ku nkhani zokhuza papa. Nkhani yabwino ndiyokuti papa tsopano wapezeka kutengera pa mbindikiro komanso ma meetings amene analipo kuyambira pa 7 May amene ma cardinals analowa kumakasankha kuti amene atakhale papa wa mpingo wa chikatolika ni ndani. Lero zaziwika kuti papa uja wapezeka. And here he is. There he is, Cardinal. And the applause going up. Kandi pomwepo pamene titakupasireni zodabwitsa zimene zachitika pa process yosankha papayi komanso mbiri ndi zina zimene mukuyenera kuziwa zokhuza papa watsopanoyi. Papa watsopanoyi dzina lake lakubadwa ndi Robert Francis Prevost amene anabadwa pa 14 September 1955. Ndiyeno pachifukwa choti wasankhidwa kukhala papa anyamula dzina lotchedwa kuti Pope Leo wachinamba 14. Mapapa amasiya mayina awo ndikupasidwa mayina amene azigwiritsa ntchito kwa amene akudabwa. Ndiyeno papa ameneyi akhala kuyendera dzina loyendera Pope Leo wachinamba 14. kusonyeza kuti mbuyo musemu munalinso mapapa ena, koma papa uyuyu ndi wachinamba 267 kuwerengesa pa mapapa onse amene akhalapo mu history. Ndemene tinafotokozera muja ntchito ya papa amakhala kuti akuyang'ana moyo wa uzimu wa anthu achikatolika komanso nkhani zokhuza ndale. Tsopano mukuyenera muziwe zodabwitsa zimene zachitika pa process kapena pa mwambo osankha papa uyu zisanachitike komanso zitachitika. Mmene zimakhalira mwa mwambo nthawi zonse ma meetings kapena process yosankha papa imakhala ya chinsinsi, koma pali njira imodzi imene anayisiya kuti ikhale ngati sign kwa anthu amene ali panja, kupangira kuti nthawi imene papa akusankhidwa kumakhala gulu lambirimbiri likudikira panja kufuna kumva kuti kodi papa wanyowani akhala ndani. Ndiyeno izi nthawi zonse zimakhala kuti kumakhala chumini chimene chimakhala padenga pa chalichi chimene usi ukatuluka wa black zimasonyeza kuti papa sanasankhidwe, pamene usi ukatuluka wa white ndiye kuti zimasonyeza kuti papa wasankhidwa. Ndiyeno lero kunaoneka usi wa white zomwe anthu anasangalala kuti papa wasankhidwa tsopano. Koma usi usanatuluke anthu akuti kunatuluka mbalame. Mbalame zimene zingati nkhunda koma zazikuluko, yayikulu ndi yaying'ono zinatuluka mu chumundi chimenecho. Ndikutera padenga pamene pamakhala chumundi chimene chimatulusa usichi. Ndiye ena okamba anayamba kukamba zoona kuti mwinatu zimenezi zikusonyeza kuti kubadwa ulamuliro watsopano, chifukwa chona kuti aona kambalame kakang'ono ndi kakakulu. Ndipo sakhalisa pamene kumatuluka usi wa white. Komanso mbiri kunena kuti papa amene akhala oyamba kuchokera dziko la America. Akuti ndikoyamba papa kuchokera dziko la America. Ngakhale zili chomwechi koma papa ameneyi anabadwira mu dera la Chicago ku America, koma ntchito yake yambiri wagwira ku Peru kuchokera chaka cha 1985 kufika 1986. Ndipo ameneyi anakhala kadino mu chaka cha 2003 pamene anasankhidwa udindo ndi papa. Zikuoneka kuti anagwira ntchito ndi mapapa ena, sikoyamba iyeyo wagwirapo ntchito ndi mapapa ena mbuyo monsemu pa maudindo amene wa chalichi amene akutchula kuti Pontifical Commission for Latin America. Tsopano ziwanizi za moyo wa papa amene komanso moyo wake wa maphunziro. Robert Francis Prevost amene tikunena kuti anabadwira dera la Chicago, amenewa bambo awo anali msilikali wa United States Navy amene anamenya nawo nkhondo ya World War II, komanso anali administrator wa skulu. Pamene mayi awo a papa ameneyi anali aku Spain. Banja lawo ali ndi ma brothers okwana awiri. Iwo sukulu yawo anachita nawo ku secondary yotchedwa Minor Seminary ya St. Augustine mu 1973. Ndipo anapeza degree yawo yomwe kutchulidwa kuti Bachelor of Science degree in Mathematics at Villanova University in 1977. Iwowa amatha kuyankhula chiyankhulo cha English, Spanish, Italian, French, Portuguese,
komanso amatha kuwerenga Latin ndi chiyankhulo cha ku German. Zikuoneka kuti ni munthu ophunzira kwambiri. Ndi 1977 kufika 2025 ino anali ali Augustinian, amene amakhala anthu amene akukhala moyo wawo wachifundo. Mwachidule tingoti ndi chifukwa chake apezeka kuti anali muzintchito zokhuzana ndi achina papa komanso zokhuza church. Imeneyo inali mbiri ya papa amene wasankhidwa panopa. Zambiri tikhala tikuzimva, koma zimenezo ndi zina zimene mukuyenera muziwe papa amene wasankhidwa kuti ndi wotani komanso mbiri yake. Hi, I'm Malawi. Welcome to Zona Zeni Zeni. The home of latest and well-articulated News Plus information. Please subscribe.